Takana dek den, Son. Ajo. Ison kok kayo bisuak, a cita-cita Ison? Pambali tanah saektar. Tanah? Batanam ubi. Bisa tanah dimakan, Son, bocor, Son. Ubi hasilnyo tu di tambang. Lamo, Son, gilo awak den ah. Ucok kalau barazaki, a rencana ka dibali? Bali kambiang, Cok. Kambiang? Eh, kambiang, Son. Dilapehan sikua. 3 bulan, tigo ikua pulang, Son. Lai bakabek? Itu bakabek tu payah awak deh, Son. Dah, den, jan sampai nyo makan lo, parak ubi den dek kambiang tu beko. Iyo, awak bakawan mah. Ndak namuah, den ka den bali sehektar, ka den bayia baparak ubi. Baparak ubi den. Kodong-kodong ubi tu. Bara ciek ka dijua, sehektar laweh, laweh. Laweh kan lamo, Son. Yo kabek kambiang tu, dak. Eh, bakawan awak cak itu bana lah. Ndak namuah takah itu doh. Oh, mantang-mantang awak bakawan, tu kambiang tu kalau lapeh-lapeh nah ka parak den, ndak namuah doh. Nan ka lamak-lamak dek awak, yo, nah. Kana lah ciko awak dulu ah, baduo-duo sado kambiang den nyo. Ndak namuah. Pesan pancuang-pancuang lo. Ah, cik bakado namo itu mah. Singgo masuak ka parak den, den pancuang jo. Dak ado carito yo den pancuang. Ganti, ganti kambiang den. Tanah nan sahektar ko dak bapikia babali ko mah. Kana awak bakawan, Cok, namo mah. Ko dak ado tu kawan ko doh. Ah, kambiang den pancuang, picayo lah jo den. Ganti kambiang den. Nyo lah mali kambiang ko. Alun, Cok. Cita-cita. Eh, cakap lah awak pakai pandi awak. Ngamau den, Son. Iyo, iyo. Samo, Cok, samo. Ah, kok ado den masalah, ah? Ya, suak kok apo yo, janlah dilapehan kambiang tu, kok iyo barazaki den. Nan ka bali apo sahektar? Iyo, janlah dipancuang awak bakawan. Yo, kalau nyo masuak tu den pancuang. Ah, ndak tu, ah, ha, ha. Hehe, ko yo mancari lawan. Eh, cubolah pikia. Cubo pikia kambiang den babali lo. Ai. Payah bakawan takah iko bantuak e mah. Aku yo bak bajadi. Ai, alah, salah ko mah. Ah, piliah suok, suok ko, kalau tangan suok ko kuburan ko mah. Tangan dah ka siko ah. Ha? Ah. Ye, nak. Ye, mah, ye, pojok ko. Oh, cita-cita. Cita-cita. Yes, sorry, son, sorry. Yo.